Melenau ʻIlangana, Flat Bush. Manako Kakala Lutui ʻo Tahuhu Primary School, Lesieli Mote, Sylvia Park, ʻIlaisane ʻUfi, Ngāʻiwi, Tupou Vaitohi, Sir Edmund Junior School, Tevita Kolotapu, Sylvia Park, Mele Taufoʻou, Favona School, Siale Vaiika Mafileʻo, Southern Cross Campus, Brian ʻApikotoa, Favona School, Lineti Tuʻuta, Ngāʻiwi School, Anthony Mauala, Sutton Park School, ʻOfa Tangimana, Robertson Primary School, Sione Uhi, Roscommon School, Anika Waisele, Southern Cross Campus, Vaioleti Kolopeaua, Oranga Primary School, ʻOkusi Katoa, Sutton Park School, ʻAivilasi Havili, Oranga School. Ko e kātoa e kau lea ko ē ʻo e kalasi ono. Sai, ʻoku ou tui. Ke tau kamata leva. Melenau ʻIlangana, mei he ʻapiako Flat Bush School. Pasipasi mai kia Melenau. Fakamalumalu atu e fakatapu tokoni ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he kau fakamaau, mo e fatongia mafatukituki ʻoku mou fakahoko ʻi he ʻaho ko eni. Kae ʻumaʻā mātuʻa tauhi fānau, fānau ako, pea pehē ki he kaungā lea ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou kole ke u toʻo ʻa e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu ʻa ʻeku fakakaukau ʻo felāveʻi mo e kaveinga ki he feʻauhi lea fakatonga maʻa e ngaahi ʻapiako lautohi siʻi ʻa ʻAokalani ki he taʻu 2019. Ko e kaveinga ke fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ko e hā ʻa kitaua Tonga, ʻa koe mo au, ʻoku ta pukepuke mai ʻa fufula mai mei hota fonua tupuʻanga, ke ta fakakoloa ʻaki ʻa Aotearoa, ke ta fakatolonga ʻaki ʻa e lelei ʻo e kakai mo e fonua. ʻUluaki, ko e taukei fofola e fala, kae alea e kāinga ʻi he loto fale ʻo e Tonga. Ko e fala ʻoku ne fakataipe mai ʻa e haoʻanga ʻo ha fāmili ʻoku nau ʻunuʻunu fakataha kotoa mai ʻa e faʻē, tamai, pea mo e fānau. Ko ha ngaahi feʻunu ʻo ka nau feʻunuʻaki faaitaha ʻo fakatupu ai ha fāmili, siasi, mo ha fonua kaukaua mo kaukauola. Ua, muimui ki he lao ʻo e fonua pea talangofua kakato ki ai. Kuo ʻosi tuku mai ʻe he Kaunisolo ʻa e ongo pini veve kehekehe ʻe ua, ko e pini tāpuni lanu engeenga mo e pini tāpuni lanu kulokula ki hotau ngaahi ʻapi. ʻOku ou tui kuo tau ʻosi lave ʻiloʻi kotoa ki he founga ki hono ngāueʻaki ʻo e ongo pini kehekehe ko eni. Ko e founga ki hono tānaki ʻo e veve ki he ongo pini ko eni, ko e faʻo e veve ʻoku ʻikai toe ʻaonga ki he pini tāpuni lanu kulokula. Pea ko e pini tāpuni lanu engeenga, ke faʻo ki ai ʻa e veve ngeʻesi hina pelesitiki, pea mo e puha pepa. ʻI heʻetau talangofua ki he lao, ʻo hangē ko ia naʻa ku ʻosi lave atu ki ai, ʻoku ne toe fanauʻi mai ha foʻi fakakaukau fisifisimuʻa, ʻa ia ko hono tolu ia ʻo e poini, ko ʻetau tokangaekina ʻa e lelei ʻo e ʻātakai mo e kakai. Ko ʻetau tauhi ke maʻa hotau ngaahi ʻapi, pea tau moʻui fakapotopoto ʻo tō haʻatau ngoue matalaʻiʻakau mo haʻatau ngoue vesitapolo. Ko e lau ia ʻa e folofola, ka tuʻutuʻu ʻi ho tengaʻi ʻakau ʻi ha kelekele lelei, te ne fakafua lelei, pea ka tuʻutuʻu ʻi ho tengaʻi ʻakau ʻi ha kelekele ʻoku fonu ʻi he milemila, poho ē, poho ē, ko te halaʻatā pē maʻu ai. Ko ia ai kāinga Tonga, tau fakakoloa ʻaki ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Mālō Melinau ʻIlangana. Ko e lea ia mei he ʻapiako Flatbush School. Faingataʻaʻia ʻetau fakamaau, he ko e tōpiki pē taha. Pea toki lea kātoa kātoa ai ʻa e kau lea ko e tōpiki pē taha. Nau lea ko ia toe mahuʻinga ange ai ʻetau kaveinga ko eni ʻoku tau fakamamafaʻi ko ē ʻi ʻOkalani. Sai, ko Melinau ia ko e lea fika ua, Manako Kakala Lutui, mei he ʻapiako ʻOtāhuhu Primary School. Manako. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto, tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, tapu ki he fānau mo e fanga makapuna houʻeiki, tapu ki he haʻa matāpule, tapu ki he kau fakamaau, tapu ki he ngaahi mātuʻa kae ʻumaʻā e fānau ako Tonga kotoa pē. Tapu makehe heni ki he puleako mo e kau faiako ʻo Sutton Park ʻoku nau fokotuʻutuʻu e polokalama ni, kae ʻumaʻā hoku kaungālea ki he 2019. Tala mo kāpui pea talangata ʻia kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kau hifo pē ʻi tōmuʻa he ko e potopoto pea niumui. Ko e fefine motuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko Manako Kakala Lutui, mei he Fuekafa mo e Lele ʻa Lulu. ʻOku ou ako ʻi ʻapi ʻi ʻOtāhuhu. Ko ʻeku kaveinga ko e fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻUluaki, ko e hā ʻa e fonua? Ua, ʻoku anga fēfē ʻetau tauhi fonua? Tolu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai ke tau fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua? Ko e fonua ki he tonga ʻoku ʻikai ngata he kelekele pe motu, ka ʻoku lahi hono ngaahi ʻuhinga. Ka fokotuʻu atu ha ongo kiʻi fakatātā. ʻUluaki, ko e lea mei he mātuʻa ki heʻeku metekava ʻoku peheni: ʻOku fai ʻemau pukepuke fonua, ka pē vakai atu ʻoku nau mamakava mai. Ua, pea mei he tala fakafonua, ʻoku ʻi ai ʻa e kakai ʻoku ui kinautolu ko e tauhi fonua, ki he tuʻi mo e houʻeiki ʻo e fonua. Ko e Tonga, ko e fonua ki he tonga, ʻoku ʻi ai hono tuʻi, houʻeiki mo hono kakai, lea fakafonua, tala fakafonua, ʻulungaanga fakafonua, teunga fakafonua, fasi fakafonua, faeva fakafonua. Ko ia ai, ko e Tonga, ko e fonua ki he tonga, ʻoku ʻikai ke ngata pē he motu pe kelekele, ka ʻoku kau ki ai mo e kakai ʻoku nau nofoʻi mo e anga ʻo ʻenau moʻui, ʻo ʻenau nofo ʻi he motu pe kelekele ko ia. Ko e anga ʻo ʻetau tauhi fonua, ʻoku ʻikai pē ke lava ke fakamavahevaheʻi mei he faaʻi kavei koula ʻo e moʻui fakatonga: fakaʻapaʻapa, tau hiva, anga fakatōkilalo, mamahiʻi meʻa. Pea ko e ʻiloaʻanga ia ʻetau tauhi fonua he foʻi kolopē, taimi naʻe hāʻele ai ʻa Kuini Sālote he ʻuha mo e sinou ʻi loto Palatāne, naʻe ʻāʻāvea ai ʻa e foʻi kolopē. ʻOku kei fakatalutalu ʻaki ʻa e tauhi fonua, ko e fakaʻapaʻapa, anga fakatōkilalo, mamahiʻi meʻa. Pea ko e natula totonu ia ʻo e tauhi fonua ʻa Tonga. Ko e kavenga kuo fokotuʻu mai he taʻu ni, ʻoku mahuʻinga ke tau ʻomai ʻa ʻetau tauhi fonua ʻo fakakoloa ʻaki ʻa Aotearoa ni. Ko e fakakoloa kiate au, ko ʻetau foaki hotau poto, talēniti, mo e taukei naʻe tau tupu mo ia ko e Tonga, ʻo ngāueʻi ai ʻi Aotearoa ni. ʻOku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ʻetau tauhi fonua ʻi Aotearoa ni he kuo tau hiki fonua mai ʻo ui eni hotau fonua, pea tau ʻofa mo polepole ai he ngaahi ʻaho ni. Ko ia Tonga ʻoku tau fiemaʻu ke tau fakakoloa ʻaki e fonua ni ʻetau tauhi fonua. Kae lava ke tau sio ki ha Aotearoa fakaʻapaʻapa, Aotearoa tauhi vā, Aotearoa anga fakatōkilalo, mo ha Aotearoa mamahiʻi meʻa foki. Pea ko ia foki ke ngata pē he koloa ia ʻa e fonua ni ʻetau tauhi fonua, ka te tau paotoloaki mo pukepuke ʻa fufula ai hotau lotoʻi tauhi fonua, ke ʻoua naʻa mole mei hotau hako he fonua ni, kuo hoko foki ʻa e hiki fonua ko e moleʻanga ia ʻo e ngaahi koloa fakafonua, he kuo fakaʻulungaanga ʻe he ʻātakai foʻou ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ou manatu ki he talanoa ʻo Taniela, neongo ʻene tupu hake ʻi Pāpilone, ka naʻe ʻikai mole ʻa e mataʻikoloa ʻa e Siu ko e lotu. ʻIke Taniela toʻo ho matapā, hanga ki Selusalema, lotu tokotaha. Ko ia ai, kau fanongo, tau matuku atu he ʻaho ni ʻo fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Leveleva malanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō, Mele Manako Kakala Lutui e lea. Pea mou pasipasi mai kia Mele, kia Manako Kakala. Ko ʻetau lea fika tolu, ko e lea ia mei Sylvia Park, ko Lesieli Mote. Lesieli Mote mei Sylvia Park, ko ʻetau lea fika tolu ia. Pasipasi mai ki ai. Tapu mo e takafalu ʻo e langi taukakapana, ko e ʻū pē ʻo loto tatau. Tapu mo houʻeiki, tapu mo e fakamaau ʻo e ʻaho, tapu mo e haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Pea tapu mo e faʻa manafani, kae fai ha lave tala ki he kaveinga, ko e fakakoloa ʻaki ʻa Aotearoa e tauhi fonua. ʻOku nekeneka ʻa hoku loto ʻi hono fakamanatu e kaveinga fisifisi muʻa pea u kau mai ki ai, ʻa e ngaahi huli ni ʻo e ʻotu motu angaʻofa mei he tapa kehekehe ʻo e fonua ni. Pea moʻoni pē lea ʻoku taka e fonua, ʻoku holo pē misi ki he ʻovava. Pea ko e pātapata ko ia ʻoku ʻikai ha tā fakalangataʻa. Ka ko e fakamahinoʻi pē ʻi he finemotuʻa ni ʻoku kei tākanga pē ʻetau fohe. Ko e muʻaki ke u hifo atu pē muʻa mo hala tauvaka atu ʻi he siʻi ongosia kuo fai ʻi he kāinga, ʻi he ʻotu motu angaʻofa. Ko e hoko ko hono tauhi ʻo e vahaʻa ngatae ʻIo, ʻoku kei falō pē ʻa e faaʻi kavei koula. ʻA fakaʻapaʻapa, ʻa loto tō, ʻa mamahiʻi meʻa mo hono tauhi ʻo e vahaʻa ngatae. ʻIkai ko ia pē, ko e maʻumaʻuluta ʻo e fonua, ko hono kei fakamāfanaʻi e pununga ni. Ko e ngalu tuku ia ʻeku fakahohaʻa ni, ke tau kei kūkū kānaka ʻa e ngaahi ʻelito. Mo e uho ʻo ʻetau nofo fakatonga. ʻI ha tapa pē te tau ʻi ai, koeʻuhi he ʻoku ne tala ai, ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Pea ʻofa ke kei moni monū moni tonu ai pē ʻa e pule ʻa Haʻa Moheofo ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Te mau kei fai pē ʻa hono tauhi e ʻulungaanga ni ʻi he fonua ni. Leveleva e malanga, ko au Lesieli Mote, mei he Hala Vimahi, Tuʻaʻapaki. Ko Lesieli Mote ia mei he ʻapiako Sylvia Park. Fakamālō atu hono kei nofoʻi ʻetau kātoanga, tau mei ʻosi. Ko e lea ʻoku hoko, lea fika fā, ʻIlaisane ʻUfi, mei he ʻapiako Ngā Iwi School. ʻIlaisane. Tapu mo e ʻOtua ne tuku ki ai e Tupou ʻUluaki ʻa Tonga ʻi Pouono. Tapu mo e Hau ʻa Tonga ʻoku huhulu he onoʻi kuonga. Tapu mo e fānau mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki ʻoku ʻi Pangai. Tapu kia Kula he Ako mo e ngaahi kafa tauhi ʻo fonua. Fakatapu ki he kau puleako, kau faiako, mo e fānau ako hono kotoa. Tuku ke aʻu atu ʻa e fakatapu ki he kau mātuʻa tauhi fānau sola mo vūlangi. ʻOku tau fakataha ʻi he kelekele ʻeiki ni. Fakaʻapaʻapa atu ki he kau fakamaau ʻo e kātoanga ni pehē ki hoku ngaahi kaungā toʻo fatongia ʻi he ʻaho mahuʻinga ni. Fakafetaʻi ʻi heʻetau aʻusia ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. Ko e tahaʻi uike ʻoku ou pōlepole ai. Kae fakahoko atu hoku founga. Ko hoku hingoa ko ʻIlaisane Lolohea ʻUfi. Pea ko siʻeku kakau mai mei he ʻEsi ko Maʻafu mo e Vai ko Kanakana, Haʻapai Masani. Kae pehē ki he Vaikeli ʻo Sēkope mo Sia ʻo Veiongo, Tongatapu. Ko ʻeku kaveinga lea, fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ka toe fakaongo atu, fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻOku lahi ʻa e ngaahi nāunau ʻo e tauhi fonua, kae te u lave pē ki ha konga feʻunga mo siʻeku ʻilo. Ko e lea tauhi fonua, kuo ta maheni mo ia hono ngāueʻaki ki he kau matāpule kuo fakanofo ke nau fakahoko ha fatongia ko e tauhi ʻo e fonua. Ne talatala totonu mei he tala ʻo e kava, ne taha pē fuʻu kape he toafa, lau ʻoneʻone. Ne feʻunga ke fai ʻaki he hiki ʻo e taumafa ko e fatongia ki hono tauhi ʻo e fonua, ka ne ʻafio ia ʻo papa ki ai. Fai ai feilaulau ʻo kava, Ko e tahaʻanga ia hota fonua, pea tala ai hota huʻinga. ʻOku kei tuʻu fakaholo mai ki hotau kuonga, ʻoku mau mamata ki ai ʻi he ngaahi fatongia ʻi homau ʻapisiasi. ʻOku kei ʻi ai ʻa e mātuʻa ke pukepuke mai e fonua mei he faikava, pea fatu ai mo e kavei koula e fai ʻo e fonua. Malava ia ke fai ʻaki ʻeku fakakoloa ʻo Aotearoa. Ko e fakaʻapaʻapa ʻoku noʻo ki he tauvala, fua e ngaahi fatongia, ke tauhi e ngaahi vahaʻa, mamahiʻi meʻa, loto tō, ʻai ke malava. Tala ai hotau Tonga, fotu ʻi he ʻulungaanga, fai ʻaki e tauhi fonua, he fonua muli ni. Ke tolonga hotau tuku fakaholo, ka tuʻuloa, ko e fakakoloa ʻaki ʻo Aotearoa, ʻa e tauhi fonua. Ko hono fakahā mei heʻetau tōʻonga moʻui, ʻa e fai kavei koula, ke ʻi ai ngaahi tuku fakaholo totonu, pea polepole hotau Tonga. ʻI he lea loto ʻa e ongo, fai ʻaki ʻetau tauhi fonua ʻi Aotearoa. Tō faʻatu leveleva e fakahohaʻa ka tatau atu. Mālō, mālō, ʻIlaisiane ʻUfi. Ko e lea ia mei Ngāʻiwi School. Tau lea fika nima. Tupou Vaitohi mei Sir Edmund Junior School. Tupou Vaitohi. Sai pē te hau ki muʻa, mālōlō, mānava, talitali. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he kau faisivi, kau faiako, mo e fānau ako. Fakatapu ki he ngaahi mātuʻa tauhi fānau, pea pehē ki hoku kaungā lea he ʻaho ni. Kae ʻatā ke u fai ha kiʻi lea he kaveinga ko e fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki e tauhi fonua. Ko e lea fakakoloa ʻoku ʻuhinga ia ki he tānaki atu ha ngaahi meʻa mahuʻinga mo lelei ki ha faʻahinga meʻa ʻoku fai, pe ki ha taha, pe ha ngāue. Pea ko e uki ʻo e kaveinga Uike Lea Fakatonga 2019. Ke fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki e tauhi fonua. Pea ʻoku ʻuhinga ia ki he tānaki atu ʻa ʻetau koloa mahuʻinga, ko e tauhi fonua, ke hoko ia ko e fakakoloa maʻa Aotearoa. Ko au, ʻoku ou nofo mo ʻeku kui ʻi ʻapi, pea pehē ki heʻeku faʻē mo ʻeku tamai, mo hoku tuongaʻane ʻe toko tolu, mo homau taʻokete ʻe taha. Pea ʻoku ʻuhinga ia, pea ʻoku fakakoloa ʻa ʻeku fanongo ki hoku fakakonaki ʻa ʻeku kui kiate kimoutolu. Pea ʻoku ne pehē mai, ke mau moʻui fakapotopoto, pea mau tauhi he lotu mo e ako. He ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mahuʻinga he moʻui. ʻOku ou faʻa sio tonu foki He fai ʻe heʻeku kui ʻa e meʻa ko e loto vela māfana. He ʻoku ne foaki ʻene kiʻi meʻa lelei taha, ko e fakakoloaʻaki ʻa e kau taki lotu mo e kau fahu homau fāmili. ʻOku ou manatuʻi lelei ʻa e faʻa lea lahi ʻemau ongo mātuʻa kiate kimautolu fānau, fekauʻaki mo e mahuʻinga ke mau nofo melino pea mau tauhi homau vā ke lelei, pea mau hoko ko e fānau maʻa mo loto lelei, fai ʻofa mo nofo melino mo e taha kotoa pē, pea mau fefakaʻapaʻapaʻaki mo tokaʻi ʻa e kakai kehe, pea mau fai moʻoni mo fekātakiʻaki, ʻo ʻoua ʻe fai kovi ki ha taha. Fānau ako Tonga, ke tau fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻetau fakaʻapaʻapa, mamahiʻi meʻa, loto tō mo e tauhi vahaʻa. Moʻoni pē hotau fakamaama ʻoku ʻi he Palōvepi vahe 4 veesi 23. ʻI he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ke muʻomuʻa ʻa e lama hotau loto. He ʻoku founga mei he loto ʻa e meʻa ʻoku ʻasi he moʻui. Fakatauange ke tau hoko kotoa pē ko e fānau ʻa e kakai Tonga ʻoku fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻetau tauhi fonua. Mālō ʻaupito, ʻofa atu. Mālō Tupou. Ko e lea ia mei Sir Edmund Junior School. Lea fika ono, Tēvita Kolotapu Mahe. Tēvita Kolotapu Mahe, mei he ʻapiako Sylvia Park. Tēvita. Tau hoko leva kia Mele Taufoʻou mei Favona School. Mele Taufoʻou mei Favona School. Pasipasi mai kia Mele Taufoʻou. ʻOku ou fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fānau mo e makapuna ʻa houʻeiki. Pea pehē foki ki Haʻa Tauhi Fonua mo e Fale Matāpule. Fakatapu ki he kau fakamaau ʻeiki ʻo e ʻaho. Pea pehē foki ki siʻi ngaahi mātuʻa, tauhi fānau, kau faiako, mo e fānau ako kuo tau kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho fakakoloa ni. Kae tuku muʻa ke ngofua pea ke ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ni ke fakafofongaʻi atu ʻa e ʻapiako Favona ko hoku laukauʻanga mo hoku ʻofaʻanga ki he feʻauhi lea fakatonga ʻo e taʻu mahuʻinga ni 2019. Ko hoku hingoa ko Mele Naomi Taufoʻou, mei he Tōʻangaʻofa mo e Maka ko Feleʻunga. Ko ʻeku kaveinga lea pehē mai: Fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki e tauhi fonua. Neongo ʻetau nofo ʻi he fonua muli ni, ka ʻoku tau kei pukepuke ʻa fufula ʻa ʻetau fonua ʻa Tonga Manakoa ʻi he lea, ʻulungaanga mo e teunga, pehē foki mo e hā fua, kae fēfē he ko e faaʻi kavei koula ʻa e Tonga. Fakaʻapaʻapa, anga fakatōkilalo, tauhi vā, mo e mamahiʻi meʻa. ʻOku ou fie fokotuʻu atu ha poini pē ʻe ua fekauʻaki mo e kaveinga. ʻUluaki, ʻulungaanga fakaʻapaʻapa. Ua, tauhi fonua. ʻUluaki, ʻulungaanga fakaʻapaʻapa. ʻOku tau tupu hake foki ʻi he fonua ni. ʻOku tau sio ki he ongo mātuʻa, ongo kui, ʻi heʻenau kei tauhi ʻa e ʻulungaanga fakaʻapaʻapa. ʻI he taimi ʻoku hāʻele mai ai e tuʻi pe ko ha taha pē mei fale lahi, ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e ngaahi lea fakaʻapaʻapa, molumalu, anga fakaʻeiʻeiki, pea ʻoku nau tui ʻa e ngaahi teunga fakatonga mo e taʻovala. Ko e fakahaaʻi ia ʻenau fakaʻapaʻapa ki honau tuʻi mo honau houʻeiki. ʻOku nau fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e ʻulungaanga fakaʻapaʻapa. ʻI he lea, teunga, anga fakatōkilalo, mo e angaʻofa. Ua, tauhi fonua. Ko e tokolahi kitautolu ne fanauʻi ʻi he fonua ni. Ka ʻoku ʻikai tuku hono ʻave mo taki kitautolu ʻe he ongo mātuʻa ki he ngaahi ouau fakatonga ʻo hangē ko e lotu, faiʻaho, mali, putu, mo e hā fua. ʻOku tau sio ai ki he ngaahi tau fatungamotuʻa ʻo e fonua ʻi hono ngaahi fatongia ke fakahoko ʻa ʻenau kei mamahiʻi ʻenau fonua tupuʻanga neongo ʻa e fakapaea ʻi Aotearoa. ʻOku nau fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua ʻi heʻenau kei ohi ʻo pusiakiʻi mai ʻa hono ngaahi ouau, hono ngaahi fatongia. ʻIo, ko e kaveinga ia fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki e tauhi fonua. ʻI he lea mo e teunga, pea pehē foki ki he tauhi fonua mo hono ngaahi ouau mo e fatongia. Ke tuʻuloa ai pē ʻetau tauhi fonua ʻa Tonga Manakoa. ʻOku ou tui pē naʻe mahino atu ʻa e fakahohaʻa ni, te u leveleva ʻa hē, ka te u foki ki he ʻapiako Favona ko hoku laukauʻanga mo e lataʻanga. Ke fakakakato ʻa hono paotoloaki mo hono fakatolonga ʻetau lea ʻi hono kātoangaʻi ʻo e Uike Lea Fakatonga. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu, mālō. Mālō ʻaupito e lea Mele Taufoʻou. Ko e lea ia mei he ʻapiako Favona, Mele Taufoʻou. Ko ʻetau lea fika valu. Tau aʻu ki he valu, ʻoku mei ʻosi. Lea fika valu, Siale Vaika Mafileʻo. Mei he ʻapiako Southern Cross Campus. Siale. Fakatulou atu mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tā mo au ke u fakatapua. Kau fai atu muʻa ha fakalavelave ki he kaveinga mahuʻinga ni. Ke fakakoloa ʻaki ʻa Aotearoa ʻa e tauhi fonua. Te u talanoa atu pē muʻa ki ha meʻa pē taha ki he tauhi fonua. Naʻa lava pē ke tau fakakoloa ʻaki ʻa e fonua ʻoku tau fakapaea mai ki ai. Ko e ʻulungaanga fē fakaʻapaʻapa ʻaki ʻa e Tonga, ko e taha ia e ngaahi ʻulungaanga tefito e tauhi fonua. hangē ko nofoʻakāinga, tauhi mo tokanga ki heʻetau lotu, tauhi mo tokanga ke malu mo maʻumaʻu pē ʻātakai ʻo e fonua. Pea kuo pau leva ke haʻihaʻiʻaki ʻa e feveitokaiʻaki mo e fefakaʻapaʻapaʻaki. Ta fakaʻapaʻapa ki hotau tuʻi, fakaʻapaʻapa kia houʻeiki, fakaʻapaʻapa ki he kau taki e fonua, fakaʻapaʻapa ki he kau taki lotu, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, fakaʻapaʻapa ki he kau toulekeleka, tauhi e feveitapuiʻaki ʻa e tuongaʻane mo e tuofefine. Mahuʻinga ʻaupito ke tau fakaʻapaʻapa ki he kakai kotoa pē. Ko ia, ʻoku ou fokotuʻu atu ke hoko muʻa hotau ʻulungaanga fefakaʻapaʻapaʻaki ke hā atu mei he Tonga kotoa pē ʻoku nofo ʻi Aotearoa. ʻOku ʻi ai foki mo hotau teunga, tau ngāueʻaki ki ha fakatahaʻanga ʻoku tau ō ki ai. Kuo pau ke tau tui e vala feʻunga mo taau ki he anga ʻetau nofo. ʻOku ʻi ai foki mo ʻetau lea, tau ngāueʻaki. Fiemaʻu pē ke tau leaʻaki, ngāueʻaki e lea lelei mo fakaʻapaʻapa. ʻIo, ko hotau teunga, lea, ʻulungaanga fefakaʻapaʻapaʻaki, ʻoku fuʻu fiemaʻu lahi ia ki heʻetau tauhi fonua mo ʻetau nofo he fonua muli ni. Ke tau fakakoloaʻaki ʻa Aotearoa, leveleva e fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō Sale. Mālō e lea Siale Vaika mei Mafileʻo, ʻapiako Southern Cross Campus ia. Pasipasi mai kia Siale mei. Ko e lea ʻoku hoko, Brian ʻApikotoa mei he ʻapiako Favona, Favona School. Pasipasi mai kia Brian ʻApikotoa. Fakatapu kia houʻeiki, pehē ki haʻa matāpule, pea mo hono pukepuke ʻa e fufula, ʻa e ngaahi tau fatungamotuʻa ʻo e fonua. Tapu ki he kau fakamaau, ʻoku ʻanautolu ʻa e fatongia mamafa ʻaho. Tapu ki he siʻi ngaahi fofongaʻi tamai mo e siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, ʻoku mou meʻa mai ke tau kaungā pātoloaki mo fakatupulekina ʻa e mahuʻinga e lea ʻoku tau ʻofa ai. ʻIo, ʻa e lea faka-Tonga! Fakaʻapaʻapa ki he kaungā lea he ʻaho ni, pea pehē ki he fanga tokoua mo e fanga tuofāfine ʻoku tau lōnuku ʻi he ʻaho mahuʻinga ni. Talangata te au ʻo fai ki tuʻa mamao, kae ʻatā mo e motuʻa taʻeʻiloa ni ke u fakafofongaʻi atu ʻa Favona Primary School. Ko hoku hingoa ko Leopasi Brian ʻApikotoa. Pea ko ʻeku lele mai mei he hala tuku Tonga, fasi mo e afi mo e lolo ʻa Halaevalu. Fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ka tonu pē fetauhiʻaki ʻoku tau fai, pea ʻikai ʻutungaki mo toli mo fili he muiaki, ʻo tatau pē ʻi he fonua, fāmili mo e siasi. Pea ka hala e tauhi ʻoku tau fai, pea ʻulupūnou e fāmili, fakaʻiseʻisa e siasi, pea kalokalo mamahi e fonua, he kuo tamaki hono fua. Ko e fakaʻamu e ʻaho, ke ta fakahāhā hota Tonga ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui fakatauhi fonua. Ke hoko ʻeta toʻo fatongia ʻoku fai, ko ʻeta fengamonū ia ki he fonua ʻoku tau fakapaea mai ki ai. ʻIo, ʻa Aotearoa. ʻUluaki, pipiki pē ke faʻi kavei koula. Ko ʻetau fehuʻi pē, pe ko fē ʻa e Tonga moʻoni. Pea ko e tali ʻoku ongo mai, ko ha taha ʻoku kalotoʻaki ʻa e moʻui, ʻa e fakapapau, loto tō, tauhi vā, mo mamahiʻi meʻa. Seuke, ko fē nai ha fonua te ne taʻetali ʻa e faʻi ʻulungaanga ni, he ka fatu pē fakapapau mei he moʻui, ʻo fungani ʻaki ʻa e loto tō mo tauhi vā, ʻo kanoni ʻaki ʻa e mamahiʻi meʻa. Pea ko e moʻoni ʻa e lea kuo taka, kuo na pangapanga mālie ʻa e ngaahi tapa kotoa. ʻOku hanga maʻu pē ʻetau fānau vaʻinga Mate Maʻa Tonga ʻo fakahāhā kotoa mai ʻa e ngaahi ʻīmisi ʻo e faʻi kavei koula. Fakaʻapaʻapa ʻi ʻapi, ʻi ʻapiako, ʻi falelotu, ʻi he ngoueʻanga, malaʻe sipoti, pea hoko kotoa pē ki he fonua fakaʻapaʻapa. Loto māʻulalo maʻu pē mo anga vaivai, he te ne fanauʻi ha ikuna lahi moʻoni. Tauhi hotau vahaʻa taʻe mo e kakai kehe, kae iku e fonua ki he melino mo e uouangataha. ʻOua te tau fiu he fai lelei maʻu pē, he te tau utu ki hono faʻahitaʻu totonu. Ua, tali e faikehekehe. ʻOku tau ʻi he fonua foki ʻoku tuifio ai e ngaahi matakali kehekehe, ʻulungaanga kehekehe, lea kehekehe, mo e ngaahi tui fakalotu kehekehe. He ʻikai lava ke maʻu ha fonua fiefia, pe ko ha fonua ʻoku malu, kapau he ʻikai te tau lava tauhi hotau vahaʻa taʻe mo kinautolu ʻoku ʻikai te tau tui tatau mo ʻulungaanga tatau. Ko e lea mālie ia mei he tangata hiva ko ia ko Laki Tupe. Neongo ʻetau kehekehe, ka tau taha pē he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Naʻa tau toki situʻa mai eni mei he meʻa fakalilifu ko ia ne hoko ʻi Christchurch, koeʻuhi ko e kehekehe ʻa e tui fakalotu. Kei fai pē ke fakamatakali, koeʻuhi ko e kehekehe ʻa e ʻulungaanga. Kei fai pē fakamamahi ʻi ʻapi, koeʻuhi ko e kehekehe ʻa e aʻusia. Ka ko hai nai ʻa koe mo au ʻe fai te ta tokoni ai ki he palopalema ni? Ko ʻetau loto māʻulalo pē ʻo tali ʻetau faikehekehe, ʻetau ngāue fakataha, sipoti fakataha, ako fakataha, kae hoko e fonua ni ko e fakaholo sioʻanga he ngaahi toʻu tangata. Fakamanatu atu, ʻoua muʻa ʻe hoko ʻetau tauhi fonua ʻoku fai ko e fakalaʻaʻi siotamaki, pe ko e fāngota fai kakato ava, ka tau fīfī kamata ha ʻulungaanga mo e tōʻonga ʻoku fakakoloa, fai ai ki ha fonua ʻoku mahutāfea hono melie. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito Brian ʻApikotoa. Malanga mālie. Ko Brian ia mei he ʻapiako Favona. Pea ko e lea fika valu ia. Fika hiva. Ko e kiʻi ui fakavavevave eni. Kapau leva ʻoku ʻi hena Hopoate Tupou. Hopoate Tupou. Naʻa ke sio kia Hopoate Tupou he pongipongi ni. Hopoate Tupou. Sai, Kameli. Kātaki, Kameli, kātaki ʻo check atu ʻa Hopoate Tupou ʻi he loki fā mo e loki nima, ē? Fakamālō lahi heni kia Paula Moimoi, heʻene tuku hono taimi kae haʻu ʻo live ʻa e ʻaho ni kakato. Talu ʻi hena ʻa Paula Moimoi ʻi he ʻaho Mōnite, Tūsite, Pulelulu. Kae pehē foki he Tuʻapulelulu. Kae toe ʻi heni pē ʻapongipongi. Mau fakamālō lahi atu ē Paula Moimoi. Pehē fakamālō heni ki he kau fakamaau, ʻoku mau ʻilo pē ʻoku kiʻi māʻulalo, ka ko eni kuo mei ʻosi. Pea mālō e tauhi mai ʻetau tēpile, Poate Talāsiti. Pea pehē foki ki he tamasiʻi teuteu maika, Kisione. Sai, ko e hoko atu leva ki heʻetau lea hoko. Lineti Tūʻuta mei he ʻapiako Ngaʻiwi. Pasi mai, Lineti Tūʻuta. Fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Tapu mo e vunivalu ʻo e ʻunivēsi, ʻoku ne fanāfotu he ʻotu motu Felenite, fakatapu kia houʻeiki mo haʻa matāpule, fakatapu ki he fakaafo fakalāngilangi, fakatapu ki he kelekele ʻeiki ni, kau fakamaau, siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, fānau ako, kae ʻumaʻā siʻoku kaungālea ʻo e ʻaho ni. Siasola mo ha vūlangi ʻoku tau ʻi he pangai ni, kae ʻatā ke u kau ʻi hono talangaʻi ʻa e kaveinga mahuʻinga ni. ʻOku vahevahe ʻa e kaveinga ni ki he kuonga lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, puipuituʻa hota matakali ʻi he fonua ni. Ua, founga tauhi fonua fakatonga ʻe tolu. Tolu, fekau ke tau ako mei hono pātoloaki ʻa e ngāue ni. Lau ʻa e sitisitika tohi kakai ʻo e 2014, ko hotau tokolahi ʻoku fika tolu hake he matakali Pasifiki, peseti ʻe 59.8, fanauʻi ʻi he fonua ni. Ko e fehuʻi, ko e hā ʻa taua ʻe fai? ʻUluaki, naʻe tanupou ʻa Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki ʻa Tonga ki langi ke fakamuʻomuʻa ʻetau tui mo e ʻofa ʻOtua. Ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. ʻOku tau tauhi ʻa e ʻOtua mo e lotu ko ʻetau kapo ki he kakai tokolahi, ki he kakai Tonga tokolahi ʻo e fonua ni. Mei he ngaahi nunuʻa ʻo e kengi, ʻaisi, faitoʻo konatapu, palopalema fakaʻapi, suasaiti, mo e mavahe kei siʻi mei ʻapi. Ua, fakatatau ki he palōmita nofo fakatonga, ʻoku tau tauhi ʻa e tuʻi mo hono fale, fakaʻapaʻapaʻi e nōpele mo houʻeiki, pea toki ʻa taua meʻavale. Tolu, fai kavei koula ʻa e laʻā, kuounga fonua, fakaʻapaʻapa, loto tō, tauhi vā, kae fungani ʻaki ʻa e ʻofa. Ko e tala hotau Tonga ʻo ʻikai ko ʻetau lea mo e teunga pē. Tonga ʻi Aotearoa ko eni hota tala. Tauhi ʻOtua, ko e moto hota fuka ʻoku kei vilingia. Tauhi ʻEiki ki loto palaisi mo houʻeiki. Moʻui ʻaki ʻa e faaʻi kavei koula, ko e kolosi fakalava ʻene maʻimoa, ʻoku kei ʻalaha ʻe fā hono noʻi kuonga. Teungata he naʻa mapaki ha lōtelie, ko e fakaʻamu ni naʻa ʻaonga pea moʻui ʻaki ʻi Aotearoa ko hota ʻapi masani. Tuʻa ʻofa atu, Lineti Tupou Vavatau Tuʻuta mei he Ngāʻiwi School. Sai, mālō ʻaupito Lineti, ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke te ʻiloʻi ko hoto hingoa kakato mo e feituʻu te haʻu mei ai pea mo hono mātanga. ʻOku fakafiefia au. Sai, ko ʻetau lea hono hoko, lea fika 10 eni, Anthony Mauala, mei he ʻapiako Southern Park School. Pasi mai kia. ʻOku ou tomuʻa fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea tapu mo houʻeiki, kae pehē ki he takafalu ʻo e fonua. Tapu mo e kau fakamaau ʻoku nau meʻa, pea tapu mo e puleako, kau faiako hono kotoa. ʻOku ou fakatapu atu heni ki he siʻi mātuʻa tauhi fānau, pea pehē ki hoku kaungālea hono kotoa. ʻA e sola pea mo ho vūlangi ʻoku tau tefua he pangai ni. Pea mo ho tuʻunga ʻoku tonu ke fakatapua he malaʻe ni. Pea talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ni ke u kaungā kau hono fakaʻilongaʻi e mahuʻinga ʻo e uike ni. Ko hotau kaveinga ē, ko e fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Pea fakamolemole kapau he ʻikai tautau ʻafeinga ʻa e kiʻi okooko ʻoku fai ki he kaveinga kuo fai hono tuku mai, pea mou manatuʻi ko e potopoto pē ʻa e niu mui. ʻOku ou fie vahevahe pē ʻa e mahuʻinga ʻo e kaveinga ni ki ha konga lalahi pē ʻe ua. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e lotu, pea ko hono ua, ko e ako. ʻUluaki fakakaukau, ʻa ia ko e lotu. Ko e lotu, ʻoku ne hanga ai ʻo fakamahino ai ʻa e founga ʻetau tauhi fonua, he ʻoku hā ia he moto ʻa e Tasila, ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia hota tofiʻa. Pea ko e fakakoloa eni ki Aotearoa, he ʻoku makatuʻunga mei heni ʻa e kavei kola ʻe fā ʻo e nofo fakatonga. ʻA ia ko e ʻuluaki, fakaʻapaʻapa. Ua, tauhi vā. Tolu, lototō. Fā, mamahiʻi meʻa. ʻOku hoko foki e faaʻi kavei kola ʻa e Tonga, ke ʻiloʻi ai ko e anga ia mo e founga ʻetau tauhi fonua, pea ʻoku hoko ia ko e kapasa ke fai ki ai ʻa e tulitulifua. Ko hono fakakoloa ʻa Aotearoa ʻe heʻetau tauhi fonua, he ʻoku afuhia pea ʻiloʻi ai ʻa e founga ʻetau tauhi vā, ʻikai ngata ai, ka ʻoku ʻiloʻi mo ʻetau fakaʻapaʻapa, pea kanoniʻaki ʻetau lototō mo ʻetau mamahiʻi meʻa, ʻo hangē ko ia ʻoku tau fai hono fakamahuʻingaʻi he ʻaho ni ʻa ʻetau mamahiʻi ʻa ʻetau lea tuʻufonua. Pea ʻiloʻi ai mo e anga ʻetau tui fakalotu, he ko e founga ia ʻetau tauhi fonua, ka ʻoku hoko ia ko e mātuʻaki fakakoloa ki Aotearoa. Ua ʻo e fakakaukau, ko e ako. Ko e taha eni ʻi he malaʻe ʻoku mātuʻaki ʻilonga ai ʻa hono fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻetau tauhi fonua. He ʻoku meaʻi pē ʻe he fakatahaʻanga ni, ko e taha eni ʻi he meʻa ʻoku teke ʻe he mātuʻa tauhi fānau, koeʻuhi ko e siofaki ha kahaʻu lelei maʻa ʻenau fānau. Pea ko e tupu mei he ʻikai ke tau lava ʻo maʻu e ngaahi meʻangāue mo e ngaahi nāunau totonu ki he fakalakalaka ʻo e ako, ka ʻoku malava pē ʻe he Tonga ʻo fakakaukauʻi ha founga ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue ko ia, kae kei maʻu pē ʻa e ola tatau. Ka ʻoku tupu kotoa eni mei he founga tauhi fonua ʻoku tau fai, he ʻoku masiva hotau fonua he ngaahi fakalakalaka fakatekinolosia. Pea ʻoku hoko ia ke fakamālohiʻi ai hotau ʻatamai, ʻo hangē ko e fakatapu, ʻoku tau ngāueʻaki pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau maʻu ʻi hotau kiʻi fonua, kae kei maʻu pē ʻa e ola tatau mo ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he ngaahi fonua fakalakalaka. Pea hoko ai e tokolahi hotau kakai ko e kau moʻungaʻi tangata ʻi he malaʻe ʻo e ako. Ko e fakakoloa lahi eni ki Aotearoa, he ko e tauhi fonua naʻa tau fai, ka kuo hoko ia, ko e tauhi fonua naʻa tau fai ʻi he malaʻe ʻo e ako, ka kuo hoko ia ʻa e tokolahi hotau kakai ko e kau tuʻi ki muʻa ʻi he puleʻanga ni ʻi he ngaahi fonua fakalakalaka ʻo e moʻui, ka ko e tauhi fonua mahuʻinga ia, pea mo e maaʻi mo e ola ʻa e ʻUluaki Fā. ʻI heʻene langi mamaʻo naʻe fai, koeʻuhi ko e lolotonga. Pea neongo ai pē ʻetau ʻaonofo ʻi ha fonua, ka he ʻikai ngalo ʻa e fakalekesi mahuʻinga ʻa e mātuʻa, he ko e ʻuluaki foki ia ʻo e ʻapiako ko ʻapi. Pea hoko e ngaahi koloa lelei ko ia, ko e ʻefiʻanga ke ʻalovili ki he ngataʻanga ʻo ʻetau feinga ʻi he malaʻe ʻo e ako. Pea neongo ai pē hono ʻafetapu kitautolu he ngaahi taʻa ʻo e fonua ni, ka he ʻikai ngalo ʻa e tauhi fonua naʻe fakamoeʻaki kitaua ʻo hoko ai ko e fakakoloa ʻa Aotearoa. Ko e kiʻi fakamaʻopoʻopo nounou ki he mahuʻinga hotau kaveinga, ke ʻoua muʻa naʻa tau hanga ʻo tukunoaʻi pe fakataʻeʻaongaʻi ʻa ʻetau founga tauhi fonua. Ka kuo fakamoʻoniʻi ʻe māmani ʻa hono fakakoloa ʻi he ngaahi puleʻanga, kae tautautefito ki he fonua ko Aotearoa. Houʻeiki mo e kāinga, kuo tui kuo mahino hota makatuʻunga, ka tau pukepuke ʻa fufula muʻa ʻetau ngaahi founga tauhi fonua, he ʻe malava pē ʻo hoko ko e fakakoloa ʻi ha feituʻu pē te ke ʻi ai, pe ko ha haofanga, pe ko ha puleʻanga. ʻOku ou tui taʻetoe veiveiua, ko e lotu mo e ako, ko e ongo mataʻikoloa ia ʻetau founga, ʻetau tauhi fonua, ke fakakoloa ʻaki ʻa Aotearoa. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu, ko Anthony Mauala mei Haʻapai Makani. Mālō Anthony, ko e lea ia mei he ʻapiako Southern Parker, Anthony Mauala. Te tau hoko atu leva ki he lea hono hoko, ʻOfa Tangimana mei he ʻapiako Robertson Road. Robertson Primary School. Ko ʻOfa Tangimana. Pasipasi mai ki ai. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau haohaoa. Tapu ki houʻeiki, tapu ki haʻa tauhi fonua, pea pehē ki haʻa matāpule. Tapu makehe ki he kau fakamaau ʻo e polokalama ni. Tapu ki he kau tauhi fānau hono kotoa. Tapu ki he puleako, kau faiako, mo e fānau ako. Pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ni ke fakahoko ha lea ʻi he kaveinga ko e fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻOku ʻi ai e fakakaukau mahuʻinga ʻe tolu ʻi he kaveinga ni, ko e fakakoloa, ko Aotearoa, pea mo e lea ko e tauhi fonua. Ko e fakakoloa, ko e lea ngāue ia ka ngāueʻaki ʻa ʻete koloa, hangē ko e ʻilo, potungāue, lea fakatonga, pe paʻanga. Ke fakatupulekina lelei ange, mo tuʻumālie ange he faʻahinga kakai pea ʻi he fonua. Ko e lea Aotearoa, ʻoku tau maheni ki ai, ko e hingoa ia ʻo Nuʻusila ʻi he lea ʻa e kakai Mauli, pea ʻoku ʻuhinga ia ki he konga ʻālōloa. Ko e lea tauhi fonua, ʻoku ʻuhinga ia ki hano pukepuke, tokangaʻi, heilehiʻi, mo fakatolonga e ngaahi vaʻa lelei ʻi he fonua, kakai, kelekele, mo e ʻātakai ʻo e fonua. ʻI Tonga, ʻoku ʻi ai e kau tangata ʻoku fakanofo pea ui ko e kau tauhi fonua, ʻa ia ʻoku kamata pē ia mei ʻapi. ʻOku fakanofo pea ui ko e kau tauhi fonua. ʻOku te u toʻo mai pē ʻa e founga tauhi fonua ʻe ua ke fakamaʻalaʻala ʻaki e kaveinga ni. ʻUluaki, ko e tauhi ʻātakai. Ko e tauhi ʻātakai ke maʻa ko e fatongia tauhi fonua ia. ʻOku kamata pē ia mei ʻapi. ʻOku tau tokoni ki he mātuʻa ke fakamaʻa ʻa e veve ʻi hotau ngaahi ʻapi. Pea tau haʻu ai pē ki ʻapiako ʻo tokoni ki he kau faiako ke fakamaʻa ʻa e veve ʻi hotau ngaahi loki ako mo e ʻapiako ke maʻa hono ʻātakai. Ua, ko e tauhi fānau. ʻOku ʻi ai ʻa e lea Tonga ʻoku taka e fonua, ʻoku pehē ko e fānau ko e hakau ʻo e fonua. Ko e hakau ʻo e ʻaho ni ko e fonua ia kahaʻu. Fānau ako, ʻoku ou fakatauange ko e ngaohi ʻa e koula ʻoku tau fanongo he ʻaho ni ke tau hokohoko atu ʻo tauhi foki mo fakakoloa ʻetau fānau. Leveleva e fakahohaʻa ka tatau atu. Mālō ʻaupito Lea. ʻOfa Tangimana ia mei he ʻapiako Robertson Road. Lea ʻoku hoko, Sione Uhi, mei he ʻapiako Roscommon Primary School. Sione Uhi. Pasipasi mai ki ai. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, mo e matāpule, pehē ki he fakamaau mo e faivalea, pehē ki he fakamaau mo e faivalea. Tapu ki he kau faiako, fānau ako, ko e ʻamatakiloa ʻo e maʻumaʻuluʻilo. Tapu foki kia Sola mo Avulalo, tau ʻi heni he ʻoua ni. Talangata e peau ʻo fai tuʻa atu, kau lavelave atu ki he kaveinga kuo fatu ke fai ʻa hono talangaʻi, ko e Pātetefa ʻo Tuonga ni mo e Kahaʻu. Ke fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki e tauhi fonua, ko ʻetau mahuʻinga ia ʻi hono tauhi hotau fonua, fonua ni ke tuʻuloa ʻa hono ngaahi maʻuʻanga tala, ke ʻoua naʻa teia e tekinolosia fakaetapa ʻo kuminiaki e ngaahi pou māmani, ke tau fakatolonga mahuʻinga ia, tauhi ke tuʻuloa ʻo tuputupuʻa ʻi he ngaahi kalofiama, ko e mateakiʻi ke tongitupe ʻi he loto ʻo e tangaʻi fonua ʻo Aotearoa. Ko e founga ke fakatolonga ʻaki ko ʻetau akoʻi ʻetau fānau ke nau pukepuke ʻa e fufula ʻa ʻetau fanga, ʻetau fatunga motuʻa ʻo Aotearoa. Neongo ʻetau kumi fonua ka ʻoku tau luki ʻa Tenifa he kuo tau taʻimālie he fonua kuo mahu ai e hone mo e masani. ʻO kapau ʻe tonu ʻetau tokanga ke popongaʻi ʻetau fānau he ako ʻe tolonga ke fakakoloa ki he tauhi fonua ʻoku tau fakahoko. Ko ia ai ko e mahuʻinga ia ʻi he fakakaukau kuo hangē ha pā ʻiloa ke fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki e tauhi fonua. Ko e fehuʻi, ko hai ʻoku totonu ke nau fakamahuʻingaʻia? Ko e tali, ko koe mo au. Ke tuʻuloa ha fonua ke fakamatuʻunga ia mei heʻetau mahuʻingaʻia he fonua, ke tau kūkū kaunaka ʻa e ngaahi moʻoni, ke fakalakalaka ai ʻa Aotearoa. Ko e tefito, ko ʻetau mahuʻingaʻia hotau kakai. ʻIkai ngata ai, ko ʻetau tauhi ʻa e ngaahi tala hotau fonua, ke ʻoua naʻa lāunga ʻa e ʻai mui. Tauhi hotau ʻātakai, ʻapi tukufakaholo, mātanga, pea mo e kolo tukufakaholo ʻa e fonua ni, pea mo e honau ngaahi tala, ka lava eni ko e mahuʻinga taha e koloa ke tauhi, ko kimautolu fānau, he ko kimautolu he ʻakau ʻo e ʻaho ni, ko e fonua ia ʻapongipongi. Ka ʻoua muʻa te tau tangi ke vikia ka ʻaiua ʻa e kāinga, ʻoku ʻikai ko ʻeku lea ni ko ha sanitungua, ka ko e fakamahino ko e tauhi fonua, ko e fakakoloa ia ʻa Aotearoa, naʻa faifai kuo ta hangē ha tama tongia. Ko eni ʻeku tala kei kapa, telia naʻa tau tō ki te malā, tau tuʻu ʻo fai ha ngāue ke poupou mo langolango ki he fonua ni, tau teke ke tauhi hotau fonua ni, ke tuʻuloa he ngaahi monū kuo tau aʻusia mo ʻetau fānau ki he kahaʻu. ʻA ʻi ai ha lea ʻe hē ʻo hala, ko e kole ke u hūfanga atu he makatauʻolunga ʻo Aotearoa. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō, mālō Sole, mālō lea. Mālō Sione, pea mālō e lea. Ko e lea ko eni, pea toe leva ʻetau toko tolu. Pea lava ia, ta pea lea. Ko e lea ʻoku hoko, ʻa Nika Uaisele, mei he ʻapiako Southern Cross Campus. ʻA Nika? ʻA Nika Uaisele, mei he ʻapiako Southern Pacific. Fakatapu atu ai. Tulou, tulou, tulou. Fakatapu ki he tau kanepili ʻo loto ʻitāniti. Ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka. Tapu kia houʻeiki mo haʻa tauhi fonua. Tapu mo fale matāpule kae ʻumaʻā haʻa fakaʻulungaanga ʻo Tonga. Tapu ki he kau fakamaau kae ʻumaʻā hoku kaungā feʻauhi. Pea pehē ki he Hauʻatea. Kae talangata hē ʻiate au mo haʻa vavanga he faivelea. Telia naʻa ku molokaki ha loutelie ʻi heʻeku kaveinga lea. Kaveinga, fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fakakoloa, ko e meʻa ko ia ʻoku mahuʻinga, pea ʻoku totonu ke tauhi, ke maʻumaʻuluta mo tuputupuʻa, he ʻoku taau pē lelei pea mo e tofuaʻa. Ko e ʻomai hota Tonga ki Aotearoa, vaki, ʻulungaanga, ke tau lava ʻo fakakoloaʻi ʻa Aotearoa ʻaki hota ʻulungaanga fakafonua, ʻa e fakatōkilalo, fakaʻapaʻapaʻi ʻa e kakai ʻoku nau matuʻotuʻa ʻia kita mo e fēfē tapui ʻa e tuofefine ki he tuongaʻane mo e fānau ki he ongo mātuʻa. Ua, mamahiʻi meʻa, ko ʻete fai fakautumauku ha fatongia ʻoku tuku mai ke te tongia, ʻo kau ai moʻui lōnima, sino, ʻatamai, laumālie, ongo mo e fakasōsiale. Tolu, loto tō. Taliangi kakato ki he lao mo e tuʻutuʻuni ʻo Aotearoa ʻo tuku hoto kita hangē ko e lau ʻa e tohi. ʻOku sai ange ʻa e talangofua he fai feilaulau. Fā, tauhi vahaʻa. Ko ʻete tauhi vahaʻa ngātai ki he kakai ʻoku taki ʻia kita ʻi he fāmili mo e komiunitī pea pehē ki he ngāueʻanga mo e fonua. Kau toe fakamanatu atu ʻeku kaveinga lea. Fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻE malava ia ʻi he ngaahi poini naʻa ku lave ki ai. Ko e faaʻi kavei koula ʻa e Tonga. Pea ko e fāmili ʻa e ʻuluaki ʻapiako ke kamata hono akoʻi mei ai, kae hili ai ʻa e lotu. Leveleva ʻeku fakahohaʻa ki heʻeku kaveinga lea, tuʻa ʻofa ʻeiki atu ʻAnika Sai. Wow. Mālō ʻaupito ʻAnika Vaitele, ko e lea ia mei he ʻapiako Southern Cross Campus. Ko e lea ʻoku hoko, Vaioleti Kolopeʻaua mei he ʻapiako Auranga Primary School. Vaioleti Kolopeʻaua mei Auranga Primary School. Tapu ki he Tuʻi ʻo e Langi, tapu mo houʻeiki, tapu mo haʻa matāpule, tapu mo e kau fakamaau, tapu ki he kau faiako, tapu ki he mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā e fānau ako. Fakatulou atu kae fakamoʻui hoku koloa, kuo te lave ai he ʻaho fakakoloa ni. Ko hoku hingoa ko Vaioleti Katakakala Kolopeʻaua. ʻEku lele mai mei Vaikatokomea, mo e fā ne lua paki mo e toi. Ka ʻoku te fakaʻotua ʻi he tafa maʻunga ʻo ʻene hanga ʻi loto ʻo Kalani. Hisa, ko hai au ke kau he veipā, he ʻoku ʻoua lolo e matanga, kae kai lā ʻo fakaʻanga. Ka neongo ia ʻoku te kole, tuku pē muʻa ke siʻi pē lelei ʻa e taha, kae fai, he ko e kapo kita ki he favani. Ko e kaveinga ʻo e fakahohaʻa ni ʻoku pehē: Fakakoloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻetau fonua. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi lea tefito ʻo e kaveinga ni, tuku muʻa ke u lavelave atu ai. ʻUluaki, fakakoloa. Ko e fakanāunau ʻaki ha taha e koloa fakatonga, pe fakaʻinasi ʻaki ha fatongia ʻi māmani pe mei he ʻOtua. Ua, Aotearoa. Tokua ko e folau ʻa e matakali Polinisia ko e kumi fonua. Pea ne nau sio ki ha konga ʻā lōloa ʻoku tētē he fakahitahi. Pea ʻi heʻenau fakaʻaho ke ofi ki he fuʻu konga ʻā, tā ko e fonua ia. Pea nau fakahingoa ai pē fonua ko Aotearoa. Tolu, ko e tauhi fonua. ʻOku te manatu ki he lau ʻa e Kuini ʻo Fena ʻo Tonga, kuo ungo fonua, Kuini Sālote. Naʻa ne folofola ʻo pehē: Ko e tauhi fonua ʻoku na vei ʻaki ʻa e foʻi kavei kola ʻe fā. Ko e fakaʻapaʻapa, loto tō, mavahiʻi, meʻa mo e tauhi vahaʻa. Ne muʻa mai ʻa Kupe mo e kau Maoli, pea toki kimui ʻa Kapiteni Kuki mo e kau Pākehā. Pea nau fai e talite ʻo e Waitangi, ne nau feʻofoʻofani ʻo fekoekoeʻi mo melino ʻo nau langa ʻa e ngaahi kolo mo e faama pehē ki he ngaahi fale ngāueʻanga mo e fale mahaki ke tauhi ʻaki ʻa e kakai ʻo e fonua. Pea langa mo e ako, pea fakafetaʻi naʻe tuʻu ʻa e ngaahi loto fale fāmili mo e lotu ʻa e poupou ki he tauhi ʻo e fonua. Ko e ngaahi matakali mo honau ngaahi anga fakafonua ʻo hangē ko kitaua Tonga. Ko e fakakoloa lahi ia ki he fonua. Kuo u fakatauange ʻe tautolu ko e Tonga ke teke ʻa e langi ʻo hota Tonga ʻi Aotearoa ni. Kae lave ke tau maʻu ha fonua lelei. Talamonū atu mo e ʻofa lahi, fakatauange ke fakakoloa kitautolu ʻe Sihova ʻaki ʻene kelesi, ke tau maʻu ivi ke fakakoloa ʻa Aotearoa. Kuo u kole fakamolemole atu ki he matanga, kau tuku ki Haʻa Vavā ke hoko atu ʻa e fakahohaʻa, fakaʻapaʻapa atu, kae leti katakakala ko taua ʻi he ʻapiako ʻo e Anga Primary School. Mālō ʻaupito Vaioleti Kolopeaua. Pasipasi muʻa kia Vaioleti. Ia ko eni ke tau fanongo ki ai. Ko e lea ko eni, pea toe leva lea fakaʻosi. Ko e lea ko eni ʻoku hoko, ʻOkusi Kātoa, mei he ʻapiako Sani Pā. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia houʻeiki mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu atu ki he kau fakamaau, puleako, mo e kau faiako. ʻOatu foki ʻeku fakatapu ki he ngaahi mātuʻa, pea kia Sola mo Avulangi ʻoku tau tefua he haofanga ni. Fakatapu atu ki heʻeku kaungā lea, talangata ʻe Tikita ʻo fai ki tuʻa. Ka ʻatā kiate au ke u kau atu ʻi hono talangaʻi ʻo e kaveinga ni, ʻoku fakakoloa ʻe he Tonga ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻOku fakakoloa ʻe he Tonga ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Ko e tauhi fonua, ne kamata mei ʻapi, mei ʻolunga he kaliloa. ʻO ʻi hake he fāmili, kāinga mo e fonua. Akonekina pea kau he fua fatongia, ʻo ʻikai toe fehuʻia. Tokua ko e tauhi fonua ia, ne fakaʻotua. Kuo hoko ʻa Aotearoa ni ko hota fonua, tā ʻofa hono koloa, mo hono meʻa kotoa. Pea neongo ʻoku lau pē e ngaahi matakali kehe mo kitaua Kākutahi Lio, heʻene teuʻi kitaua he tauhi fonua. ʻIsa, ko hai te nau toe alea he fakaʻapaʻapa, he ko ia naʻa nau langa ʻaki ʻenau moʻui ʻi loto mo tuʻa. He ko hota tala kuo ʻomi ʻe he ʻOtua, hota tufakanga, ke ʻi ai ha tuʻi, houʻeiki, mo kitaua tuʻa. Ko ia ʻa e makatuʻunga ʻo ʻeta tauhi fonua. Ka tala fatongia ʻa e ʻulumotuʻa, pea ʻikai hā ha malumaluʻā mei he toenga ʻo e kāinga. Ka taka pe fotu ʻi ha haʻofanga, pea ʻoku mahino hota tau vala. Ko e fakaʻilonga ia ʻo ʻeta moʻui ʻaʻapa. Ko e fakaʻapaʻapa ʻa e tuongaʻane, ne ʻikai te ne fehuʻia ʻa hono tuofefine. Pea moʻoni pē e fakamanatu mei he folofola kiate kitaua fānau, ke tau fakaʻapaʻapa ki heʻeta mātuʻa, he lōloa ai ia ʻa hota ʻaho ʻi he funga ʻo e fonua. Ko e ngaahi fakaʻapaʻapa eni ʻoku fai ʻaki ʻa e tauhi fonua ʻa e Tonga he fonua ni. Kuo ne ʻilo hono tuʻunga ʻi he ngaahi ngāueʻanga pea ʻoku fai ʻa hono lelei taha. ʻOku ne tokaʻi ʻa e matakali kehe, pea mo e ngaahi fakakaukau mahuʻinga ʻa e fonua ni. ʻIo, ʻoku tau fakakoloa ʻaki ʻa ʻeta fakaʻapaʻapa ʻa e fonua ni. ʻOku kei talangaʻi ʻi māmani ʻa Tonga makatuʻunga heʻene mamahiʻi meʻa. Taimi ne mahino ai e vanga ʻa e mate maʻa Tonga, ʻilo ʻe Tonga hono fatongia, ʻo ʻikai toe fakapuʻia, ka ne tuʻu leva ʻo tō ʻene fuka. Ngali foʻou ki māmani, ka ko e meʻa ia ne fai ʻaki ʻeta tauhi fonua. Taha e lea ʻoku ou faʻa ongona. Fāmili, manatuʻi kuo tau toki mate ki ʻapi. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e ʻosiʻosinga mālie, he koloa mo e ivi, he fakakakato fatongia. ʻOku tau kaihamu mo nofo tukuhāse ʻi ʻapi, ka ko e fatongia kuo pau ke ikuna. Kuo hoko ʻeta fakaʻapaʻapa, mamahiʻi meʻa, mo e founga ʻo ʻeta tauhi fonua, ke ne ʻave ʻa kitaua Tonga ki he langi lau, ke tau fakakoloa ʻaki ʻa e fonua ni. ʻOku ʻi ai hotau lea ʻi Fale Alea, ke kau atu ʻi hono talangaʻi ʻa hono fakalele ʻo e fonua ni. Kuo kau ʻetau lea, faiva, hiva, mo e ʻulungaanga fakafonua, ke akoʻi ʻi he ngaahi akoʻanga, kau fakamaau, mo e kau fanongo. Kuo hoko ʻeta tauhi fonua ko e koloa mahuʻinga ki he fonua ni. Tuku ke tokanga ʻetau fehe pea tau pukepuke ʻa fufula, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ngata heni ka tau hokohoko atu ki he kahaʻu. ʻIo, ʻoku fakakoloa ʻe he Tonga ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Leveleva e lea ka tatau atu, ko au ʻo Kusi Kātoa. Toki mate ki ʻapi. Toe pasipasi mai kia ʻOku. Ko e fakaʻosi ʻo ʻetau lea ko ē ʻi he ʻaho ni, ʻAivilasi Havili mei he ʻapiako ʻOrana. ʻOrana School, ʻAivilasi Havili. Pasipasi mai kia ʻAivilasi. Pasipasi mai kia ʻAivilasi. Tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi, ʻi he taula mahaʻo kuo fai mai ki heʻetau moʻui vaivai, ʻo tau hā moʻui mai ai ki he ʻaho mahuʻinga ni. Tapu mo houʻeiki ʻo meʻa. Tapu mo haʻa tauhi fonua. Tapu mo haʻa taki lotu. Fakatapu mavahe atu heni ki he kau fai sivi. ʻAtu ʻeku fakatapu ki he ngaahi mātuʻa tauhi fānau, kau faiako, fānau ako. Sola mo Vūlangi ʻoku tau lōnuku ʻi he kelekele ni. Kae ʻatā mo au ke u kau ʻi hono aleaʻi ʻa e kaveinga mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Ko hoku hingoa ko ʻAivilasi Havili. Ko ʻeku lele mai mei he kolotau Kuhule mo loto Kaiano. Ko e kaveinga ʻoku pehē mai, ko e fakakoloa ki Aotearoa ʻaki e tauhi fonua. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga loto ke toʻo mai ke ngāueʻaki ʻi he ʻaho mahuʻinga ni. ʻUluaki, fakaʻapaʻapa. Ko e Tonga kotoa pē ʻi he fonua muli, ʻoku nau mahuʻingaʻia honau Tonga, ʻaki ʻa e fakaʻapaʻapa ki honau ngaahi ʻulumotuʻa, kau toulekeleka mo houʻeiki, kau taki lotu mo faʻahinga kotoa pē ʻoku ʻi ai honau tuʻunga ʻi he nofo. ʻOku tau ngāueʻaki ʻa e ngaahi lea fakamatāpule mo fakahouhouʻeiki. Pea pehē foki ki hotau teunga ʻoku tau tui ʻoku ne lava ke ne tala ʻa ʻetau fakaʻapaʻapa. ʻOku tau hiki fonua mai ki Aotearoa ʻo tau fakakoloa e fonua ni ʻaki hotau ʻulungaanga, mamahiʻi meʻa, ʻofa fonua mo lotu foki. Kapau te tau nofo pē ʻi he ngaahi moʻoni meʻa ko ia, pea ʻoku ou tui ko e fakakoloa lahi ki he fonua ni mai ki Aotearoa, he ʻoku tau fakakoloa kinautolu ʻaki ʻetau tauhi fonua mo ʻetau mamahiʻi meʻa, pea hulu atu ʻetau lotu mo ʻetau ʻofa fonua. Fakaʻapaʻapa atu, ʻAivi Lasi Havili mei ʻApiako ʻOlanga. Ko ʻetau lava ia ki he ʻaho ni. Pea toe pē eni, kau tama naʻa tau fili mai mo tau falala kia nautolu. Pea hangē ko ʻeku lave pē ʻanenai, ko e fakamaau ko eni, kātoa ʻenau meʻa ko eni naʻa nau kei moʻuekina ki ai, ko e fainolo pē. ʻOku ʻikai ke maʻu ia ke haʻu ʻo toe recount, sio ki he, ʻoku mau ʻosi paasi ʻemau fakataha. Ka ʻoku mau sio, ko e ngāue ko eni ʻa e kau fakamaau ko eni, fakataha mo e fakamaaka ko ē, tau ʻave mo e taimi ko ē ʻa e taimi naʻe tau taimi, ʻi he ngaahi taimi ai naʻe ʻova, ʻe ʻave ia ki he keto. ʻOku ʻi ai taimi ai ʻo fakakakato leva ia, pea toki ʻoatu leva ai ko e ola fakakātoa. Ko e tānaki ko ē ʻo e ʻū maaka, naʻa mau kole ke mau tokoni pule, ʻa ia ko e matā ia, ʻia Tongi, pea ʻoku lea faka-Haʻamoa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ha Tonga. Taka ʻa Sili kuo ʻalu ki he taimi ko ē naʻa nau faʻa hiva ko ē he meʻa, naʻa nau sio nautolu ia. Faifekau, kuo mata foʻi hiva, ke tau loto lelei. ʻI he lolotonga e kei ngāue ko eni heʻetau certificate, tānaki ʻetau maka, fakataha ko e taimi ko eni ʻa e taʻahine tangitaimi. ʻOku ou sio au ʻi he ʻaho ni, ko e kaveinga ko eni ko ē naʻe ʻomai, ko e kaveinga ia ko ē ʻa Nuʻusila ni kātoa. Pea naʻa mau fakakaukau ke tuku atu ia ke mou ō ʻo fekumi. Ko e lahi ange hoʻomou fekumi, ko e lahi ange hoʻomou kumi, ko e mahino lelei ia ʻa e meʻa ʻoku tau pukepuke ko ē ʻi ʻOkalani. Pea naʻe kaveinga tatau kotoa pē kalasi 7, kalasi 5, kalasi 6, pea 7, 8. Pea naʻa mau feinga ke mau sio, hā e kiʻi founga te ke kiʻi makehe ange ai. He ko e tōpiki ʻoku taha pē. Pea ʻosi tuku pē ʻemau falala ki he kau fakamaau ko eni, hoa e faifekau mo e toketā, pea pehē ki he faiongoongo. ʻOange ki ai ʻemau falala, ko ʻenau lelei taha ia. Hangē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai, ʻikai ke toe fai ha recount. Ko e aʻu ko ē ʻa e maaka ko ē ki he fakataha mo e maaka, ko ʻene fainolo ia. Pea kole atu leva ki he kau lea ko eni, mālō ʻaupito hoʻomou ē, mou meʻa ki ʻolunga. ʻAi tau foʻi punou. Sai. Pasipasi mai ki ai. Sai, ko e kau lea kotoa pē kalasi 5, kapau naʻa ke ʻalu koe ki tuʻa pea ke haʻu ʻo nofo mei mui, kātaki foki mai leva ki ho nofoʻanga. Naʻa faifai kuo ui ia kuo ke maʻu, pea ʻikai ʻalu ia. Kau lea kotoa pē, kalasi 5 mo e kalasi 6, foki mai leva ki ho nofoʻanga naʻa ke nofo ʻanenai. Hili ko ia, ʻe te u ʻoange leva ki he kau fakamaau. Mau fiemaʻu ʻe mautolu ia haʻamou talanoa mai ke toe sai ange ʻemau teuteu, pea lave mai ki he kaveinga, pea tau fie fanongo foki kiate kinautolu. Pea hili pē ko ia, heʻikai ke tau fakavavevave tautolu, naʻa fai kuo hala e ʻū certificate ko ē. Maliana, kole atu muʻa ke fetau ke ʻomai leva ʻetau trophy ki muʻa. Kau lea, koeʻuhi ko hoʻomou lea mālie, ʻoku talitali moutolu ʻi ʻapiako ʻi he loki he, ʻoku ʻi ai e loki sioʻata he. ʻOsi pē ʻetau kātoanga ko ē heni, ui leva hoʻomou faiako, talitali leva moutolu ʻi he loki sioʻata he, ke tau lunch ai. Sai. Ki he kau fakamaau. Ko e ʻosi pē hoʻomou lea ki he kau lea mo e mātuʻa, pea ʻi heni leva ngaahi ʻū mētali. Ki he taha kotokotoa pē. ʻOku ou tui pē ʻe ʻosi maʻu pē hoʻomou lisi heni, ke mou ui pē. Ia, tau lava mai ka fakataha pē he tangata. Kātoa moutolu. Ka ko ʻene aʻu ko ē ki he fakakātoa leva, te u kole leva heni, taha pē ʻa moutolu ke ne ui, ka te u kole ki heʻemau tokoni pule ke ne foaki ʻa e ʻū ipu ko eni, pea pehē pē foki ki he kuo fai ki ai e ngāue ko ē he ʻaho ni. Ko e kiʻi lea, ʻosi ko ia, foaki mētali, ʻosi ia, ka tau hoko leva ki he foaki ʻo e ngaahi trophy. Ko e peka moutolu, ʻe te kau fakamaau. Kole pē ke u fakamalumalu atu he kalapatapa ka pē kuo fai ʻi he haʻofanga ni ke tau kiʻi talangofua ange ki he ongo faiako foki eni. Faiako mai naʻe ʻiate au ʻi he ʻUnivēsiti ʻo ʻAokalani. Pea naʻe ʻi ai e kiʻi taimi naʻe kiʻi ʻalanga e vali ni ki he faiako ʻi Tonga, faiako ia au. Pea, naʻe ʻikai ke u lea, ka naʻe tuʻutuʻuni mai ke u tuʻu ʻo lea. ʻIkai ke u talangofua pē ko. ʻOku fiefia au ia he fanongo ki he lea ʻa e fānau, ko e kaveinga hangē ko e fakakaukau, ʻoku kiʻi natula fakapunake pea toe hua leva. ʻOku sio ʻoku lava he kau leka ʻo kava kātoa heʻenau lea. He ko e ʻū meʻa ia hangē ko ʻenau, ʻoku ʻikai ke hā mai he kaveinga, ʻo ʻuhinga ki heʻetau ʻū ngāue fakafonua, hangē ko e lea pea mo e tauhi hotau ngaahi vā. Pea nau toe lave leva ki he konga ʻe taha, ʻe tauhi ke maʻa e fonua. Pea hangē ko e fiefia he sio ʻoku maʻopoʻopo e kaveinga ʻi he ngaahi lea ko eni ʻetau fānau. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau mātuku ko eni, lahi ʻaupito e ngaahi meʻa lelei ke tau ako mei heʻenau lea, mo e ngaahi meʻa kuo tōkaki kia kinautolu ʻo nau lea mai ʻaki ʻi heʻetau kātoanga ʻaho ni. ʻOatu e talamonū ki he ngaahi mātuʻa, kae ʻumaʻā e kau faiako, kae pehē foki ki he talāsiti ko eni ʻenau poupouʻi ʻetau ngāue ʻaho ni. ʻOfa ke mou maʻu ha fakaʻosinga uike lea Tonga fiefia. Pea tau toe feʻiloaki fiefia he kahaʻu. Mālō ʻaupito. ʻO fafaki ʻa Kalino, taha ia fakamaau. Pea nau fanongo pē ʻa nautolu, pea ke nau loto ke hala ha taha pau pē ke nau kiʻi lea. Nau lava mai he ʻaho ni. Tau tātā taimi pē koeʻuhi ko e ngāue ko eni ki he ʻū mākau ʻo Tonga Fā. Ko u kole pē ke u hūfanga he fakatapu. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku tonu ke fakatapu koeʻuhi ko e kau lea. Naʻe faʻahinga naʻe hūfanga he fakatapu, ka naʻe toʻo honau mākau ʻanautolu. Ka te u koeʻuhi pē ko e fakavavevave taimi te u hūfanga pē he fakatapu. Ko e lea pē fakamālō atu ki he kau tauhi fānau, kae ʻumaʻā e kau faiako, he teuteu lahi naʻa mou fai ki he fānau. Ko e ngaahi lea lelei ʻaupito tau fanongo ki ai. Ka naʻe ʻikai ke fuʻu faingataʻa e ngāue ʻaku he naʻe ʻosi ʻomi pē tuʻutuʻuni ke fai ʻaki e fakamaau. ʻOsi ʻomi pē criteria ʻo talangofua ko e kiʻi meʻa pē naʻa mau kiʻi faikehekehe ai, taimi ko ē aʻu ko ē ki he kakano ʻi lea. Pea mo e, ke foʻi kakano ko ē ke, ko e tuʻu ʻene poini, mo fakamatala ʻene poini, ko e tuʻu e kiʻi meʻa pē naʻe faikehekehe ai. Ka ʻoku ou tui au kapau ʻe fiemaʻu ia, mahalo ʻe toki ʻo ia ki he kau faiako, ke fai ha tokoni ki ai, ka ko e fakamālō lahi ki he kau tauhi fānau, teuteu fakaʻofoʻofa ʻetau fānau, mo e kakano ʻenau lea, mo ʻenau lea naʻe fai, ʻoku ʻikai ko ha kiʻi ngāue siʻi, ʻoku ou fakamālō lahi. Ko e toki haʻu e toketā ʻo fai atu ʻene tokoni, ki he meʻa ko eni ʻoku mou fie fanongo ki ai e kau poto. Mālō. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ʻetau fānau. Kae fai atu pē ha kiʻi lave nounou pē, hangē pē ko e ongo kaungā fakamaau, ko e fakamālō pē ki he mātuʻa, ngaahi kui, pehē ki he kau faiako, ʻi he teuteu ange, ngāue lahi moʻoni, hono teuteu ʻa e lea ʻa e fānau. Pea fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻenau lea, pea ko e meʻa eni ʻoku fakaofo, he naʻe fai pē ʻemau fakamaau, Ka mau kiʻi talanoa pē, hangehangē pē tatau pē ʻemau fakamaaka. ʻIlonga pē ʻa e kiʻi faʻahinga ko ē naʻa nau maʻu, ʻa ē ko ē naʻa nau ʻi muʻa, ko e pale foki ʻe tolu ʻi he kalasi. ʻA ia ʻoku hangē fakaofo ʻoku tatau pē ʻemau ngaahi fakamaau. Kae kehe ka ʻoku ʻikai foki ke mau ʻilo he ko e toki ʻave ʻa e maaka ʻo tānaki ʻe he matai pea toki fakahoko ʻa e ola. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou fakaʻamu au ia ke kiʻi lea ki ai. Ke laveʻi pē mo e puʻaki lea ko ē ʻa e fānau, mo e tō ko ē ʻenau lea. Ē? ʻIlonga ʻaupito pē ʻa e fānau ko ē ʻoku heheu ʻenau lea. ʻIkai ke fuʻu loko Tonga moʻoni. Pea ʻi heʻene pehē, mahino pē ia naʻe ako maʻuloto. Pea ʻoku ʻikai ko ha fakaanga eni ka ko e kole eni ki he mātuʻa. ʻO kapau te tau lea faka-Tonga ʻi ʻapi ki he fānau, tau feleaʻaki, ke talanoaʻaki, hangē pē ko ʻetau meʻa ko ē ʻi Tonga. Tau lea pē tautolu ki heʻetau fanga kiʻi pēpē faka-Tonga. ʻOku ou tui au ia ʻe ʻikai ke toe heheu. ʻE sai ange ʻaupito ʻa ʻenau puʻaki lea ʻanautolu. Ka ko hono ʻuhinga kapau ʻe ʻikai ke tau lea ʻi ʻapi, pea mahino pē ia ʻoku ou laveʻi ʻe au ʻoku talanoa faka-Tonga ʻa e mātuʻa ʻi ʻapi tokolahi. Ka ʻoku nau talanoa faka-Tonga fakakakai lalahi, kae lea fakapālangi pē ia mo e fetalanoaʻaki ki he fānau. ʻA ia ko ʻeku kole ʻaku, ʻai faka-Tonga kātoa. Ko ʻetau lea, ko ʻetau talanoa fakakakai lalahi, mo ʻetau talanoa mo ʻetau fānau ke fai faka-Tonga. ʻI he lahi taha e ala lava. Tuku kehe pē taimi ko ē ʻoku nau fai ʻenau homework, mo e ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi taimi ʻoku nau pehē mai, ko e hā e ʻuhinga, ke ʻilo foki ʻoku fai fakapālangi ʻi ʻapi. ʻAi fakapālangi leva e meʻa ko ia. Ka ko e toenga ko ē ke tuʻutaki mo e fetalanoaʻaki, ko e kole ia ke fai faka-Tonga ia. Ke tokoni ia ke nau lea, pea te nau lea ʻikai ke toe heheu, pea ʻikai ke toe hala ʻenau puʻaki. Ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou tokanga atu ki ai, pea ʻoku ou fakamālō heni faingamālie hono fakaafeʻi mai kimautolu ke mau ō mai, ko e ngāue mahuʻinga eni pea mau fiefia ʻaupito ʻi he fānau heʻenau poto he lea faka-Tonga, pea nau sai ʻaupito, ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou kole au ki he ngafa ia ʻo e mātuʻa ʻi ʻapi, ʻa eni ʻoku fai ki ai e kiʻi lea. Mālō ʻaupito. Kau tuku atu muʻa ki he matai. Okay, so we're just gonna call up the kalasi nima to come forward to collect their medallions from Doctor Melenaite Taumoefolau. And as you come up, just please collect your medallion and then you may sit back down. So, Mele Fainga from Southern Part, Maʻu Halatanu from Ngā Iwi School, Mariah Vaotangi, Favona School, Rosemary Finau, Roscommon Primary School, Felice Vikena, Saint Anne's Catholic School, Halamehi Mahe, Sutton Park School, Pauline Halatoafa. Sylvia Park School, Heilala Alatini, Ngā Iwi School, Ui Taufahema, Favona School, Mele Fahaivalu Hiko, Sir Edmund Hillary Junior School, Junior Mafi, St. Saint Anne's Catholic School, Fane Asikia, Sylvia Park School, Tevita Kolotapu Mahe, Ōtāhuhu Primary School, Tupou Uhi, Roscommon Primary School, Melepalu Maʻasi, Glenbrae School, and Bola Vaʻinga, Flat Bush School. Make a little U shape. It's all right. Unu mai koeʻuhi mou ʻasi kotoa he line. Unu mai, unu mai. Unu mai ʻo sio ki he tangata ko ena. Sai, ko e ʻū mētali eni. Sai, Teteu Punou. Pasipasi mai kia. Sai, Teteu mai kalasi ono. Kalasi ono. These following students, please. Melenau Ilangana from Flat Bush Primary School, Manako Kakala Lutui, Ōtāhuhu Primary School, Lesieli Mote, Sylvia Park, Ilaisane Ufi, Ngāiwi School, Tupou Vaitohi, Sir Edmund Hillary Junior School, Mele Taufoʻou, Favona School, Siale from Southern Cross Campus, Brian Apikotoa, Favona School, Lineti Tuʻuta, Ngāiwi School, Anthony Mauala, Southern Park School, Ofa Tangimana, Robertson Road School, Sione from Roscommon Primary School, Anika Waisele, Southern Cross Campus, Violeti Kolopeaua, Oranga Primary School, ʻOkusi Katoa, Sutton Park School, and Avilasi Havili, Oranga Primary School. Unu mai. Unu. Ko ia, unu ka. Ko ia. Unu. Lahi. Unu. Unu ke ke. Unu ke kasi ha mo Ivy. Mālō Ivy. Sai. Unu Ivy ki muʻa. Unu Ivy ki muʻa. Mālō ē. Sai, ko e trophy ko eni ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kole atu heni ki he Sea Poate Talāsiti ke ke Lava mai ke te haʻu ʻo foaki, hili ko ia ʻoku ui ʻe he tokoni pule. Ko ia pē ʻoku ne ʻilo ʻene mataʻitohi ko ē naʻa ne tānaki. Sai, te tau fai pē meʻa tatau. Unou, ʻosi ko ia, kuo ke ʻosi maʻu hoʻo mētali, ʻe laka mai ki muʻa. ʻE te ai pē mo e kau faitā. Okay, this is for year five. As I was calculating, there was a lot of very, very close marks from all the three judges. So my job was just to add it all up, but they were quite very, very close. So the third place is Pauline Halatoafa from Sylvia Park School. That is third place. In second place is Mele Fainga from Sutton Park School. And first place is Halamehi Mahe from Sutton Park School. This is the year six. Once again, the results were very close from the three judges. In third place is Tupou Vaitohi from Sir Edmund Hillary School. In second place is Brian Apikotoa from Favona School. And in first place is Okusi Katoa, Sutton Park School. Thank you very much. Pascal. Sai, koeʻuhi ko e ngāue lahi ko ē kuo fai ʻe he kau fakamaau. Ko e kole eni ki heʻemau tokoni pule. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻikai ke u ʻilo ʻe au pe ko e hā e meʻa. Koeʻuhi ko e ngāue lahi naʻe fai ko eni ʻe he kau fakamaau. ʻOku ʻi ai pē mo e meʻaʻofa ki ai ʻemau. Pea ʻoku ʻi ai pē mo ʻenau mētali. Ko e meʻaʻofa ʻuluaki, Toketā Melenaite Taufeʻulungaki. Melenaite Taumoefolau. Pasipasi mai ki he toketā. Mele Naite Taumoefolau. Ko e hono ua, ko ʻEvaline Hanganu. Hoko, Kalino Lātū. Mālō ʻaupito. Kole mai heni ki he puleako, Tongi. Hili ko ia, pea te u tuku ange leva ki he faifekau. Okay, just on behalf of the principal, the teachers, the management team of Seddon Park School, the Board of Trustees, and the teachers and the students, we'd like to say thank you very much for being part of the 2019 Year 5 and 6 Tongan speech competitions. I know it's been a long day, especially for our kids. Once again, for our parents, just the amount of support that we always have from the Tongans in every year of the Tongan Language Week. Your support is much appreciated. And it's really nice to see our parents here because it means a lot for our students. And it shows your dedication to education for your Tongan students or your Tongan children. So once again, thank you very much. I know we've got a hefty lunch coming up from our CELWA teachers, but enjoy, and once again, thank you very much. ʻOfa lahi atu. Mālō Tongi. Kole leva ki he faifekau ke ne fakaʻosi kitautolu. Hili ko ia, tau lea, talitali loto fiemālie kimoutolu ʻe he ʻapiako ni, ʻi he loki sioʻata ʻetau kai lunch ki ai. He ʻosi ʻa e lotu. He ʻosi ʻa e lotu. Mālō, kole pē muʻa ke u hūfanga he fakatapu. Ko ʻeku fie fakamanatu atu pē e kiʻi meʻa ʻe taha pē ko eni. Kau tauhi fānau, kātoa ʻetau kau lea he ʻaho ni, mētali koula kātoa. Pe ko e hā e hokohoko ia ki he faʻahinga ko ē naʻa nau toe kiʻi fakalaka hake, ka ko e ʻaho ni, tau fānau kātoa ko e mētali koula. Ka atu e kamata, naʻe hā e lea hoʻo kiʻi tamaiki, mētali koula, full stop. ʻIkai ke tau toe hoko tautolu. Fēfē ʻetau kau fakamaau, naʻa nau mētali koula mo nautolu, full stop. ʻEtau toe hoko pē ko, toe holo pē mētali koula ia, bronze, pea ʻalu hifo ai ki he kapi. Ko e fakaʻamu pē siʻi ʻofa atu kiate kimoutolu, mālō siʻomou kātaki, ka naʻa mau fakafōtunga ʻoku fehālaaki pea mo e ʻapi ni, kole fakamolemole atu ko e lele ngataʻanga. Kau fai sivi, fakamālō lahi fakatau ki he ʻEiki. Fai tāpuekina kimoutolu. Kole pē ke tau lotu, 506 e himi. Monū ē ka ko ha monū, ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. Tali mai ʻetau lotu, pea kau mai heʻetau meʻa kotoa. Ka ko ha meʻa ʻoku tālaʻa ki ai hotau loto, tau toki tala ki ai. Ka ne toki fakakakato ʻetau ngaahi fatongia. Monū ē ka ko ha monū ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻEiki, ko ʻemau talaloto pē ia pea mo ʻemau fakafetaʻi. Fai e ʻosi kia Velenga ʻa e siʻi kau faiako, kau tauhi fānau. Pea lava mai e toketā, fai ʻa e siasi kae ʻumaʻā e ʻētita, ke feinga ke fakamāʻopoʻopo. ʻIa moʻoni e talaloto ʻa e motuʻa Haʻamoa naʻa ne fakamāʻopoʻopo. Naʻe ʻikai ko ha ngāue naʻe faingofua. Ka ko ʻemau fakafetaʻi, naʻe ʻi heni ho laumālie, ka ʻoku mau tui ʻoku mau kau fakataha. Hangē ko e fehuʻaki ʻoku fai, ko e ʻaho ni, ko e mētali koula kotoa siʻemau fānau. Mētali koula mo e ngaahi mātuʻa. Mētali koula mo e kau faiako. ʻIsa, siʻi mētali koula mo e kau fai sivi, pea fakafetaʻi ʻa homau laumālie. ʻEiki, fakamālō atu, fakaʻatā ka mau ikuna e fatongia. Siʻi fai, tāpuekina mai e kau fai sivi, siʻi kau tauhi fānau mo siʻi kau faiako kae ʻumaʻā ʻemau fānau. Tuku muʻa ke hoko e ngāue ʻaho ni, hoko ia ko e makatuʻunga lelei, ʻi ha meʻa ʻoku toe lelei ange he kahaʻu ʻo ʻenau moʻui. Tataki ā ka ke fakaaʻu, kae tō mau māvae mei he kelekele ko eni. Siʻi fakafoki hā muʻa kinautolu ki honau takitaha. Toe ngāue ke fai mo hono mahuʻinga. Kahaʻu e fononga. ʻEiki, tau tākaua pē muʻa mo e ʻAfiona. ʻAfio mai ʻa koe ko ʻemau Tamai ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. Kole kātoa e ngaahi tāpuaki ni. ʻI he kelesi pē ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi tuʻu mai Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke mau tutuku fiefia mo e ʻaho ni ʻo na hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Sai, ko e lava e ʻaho ni, ko e fānau ko eni, te u fakaʻatā leva ʻa e kau fakamaau, faifekau, kātaki ʻo tataki atu e kau fakamaau ki tuʻa.